Нӕ иннӕ ӕрмӕджы хъайтар Цӕгӕраты Екатеринӕ йӕхи дӕнцӕгӕй ӕвдисы, зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыстӕн рӕстӕг кӕддӕриддӕр ссарӕн кӕй ис, уый. Чызг райста экономикон ахуырад, фӕлӕ 3 азы размӕ райдыдта заз бӕласы фӕлындӕттӕ аразын. Сныв сыл кӕны Дзӕуджыхъӕуы истори ӕвдисӕг фӕлгонцтӕ, Нарты кадджыты хъайтартӕ, стӕй ӕрдзы рӕсугъд нывтӕ. Ӕрмдӕсны йӕ куыстытӕ равдыста ме мкусджытӕн. Ног аз ӕрхӕццӕ кӕны, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ заз бӕлас барӕсугъд кӕнынмӕ хъӕуы хъазӕнтӕ бацӕттӕ кӕнын. Чидӕр ӕлхӕны фӕсарӕйнаг хъазӕнтӕ, кӕмӕндӕр та сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуынц, Советон Цӕдисы рӕстӕджы цы хъазӕнтӕ уыд, уыдон. Уӕлдай цымыдисаг сты хиконд хъазӕнтӕ, уӕлдайдӕр та национ хуызы конд куы вӕййынц, уӕд. Ахӕмтӕ та аразы Цӕгӕраты Екатеринӕ. Чызг ныр 3 азы дӕргъы цымыдис кӕны йӕ куыстытӕй куыд нӕ республикӕйы цӕрджыты, афтӕ уазджыты дӕр. Покупатели реагируют по-разному. Некоторые говорят и смотрят, ну, это больше как музейный экспонат, даже как-то не представляют их у себя на елке. Другие с радостью покупают, говорят, что как интересно, нам не хватало именно таких игрушек в национальном стиле. Ацы куыст ын хӕссы удӕнцой, йӕ бон у сахатгай нывӕндын заз бӕласы хъазӕнтӕ. Чызг райста экономисты ахуырад, фӕлӕ йӕ уӕгъд рӕстӕг уарзы афтӕ ӕрвитын. Иу хъазӕн дӕр ын дзы иннӕйы хуызӕн нӕу, уымӕ гӕсгӕ дзы се хсӕн дыууӕ ӕмхуызон ссарын тынг зын у. Алы хъазӕнӕн дӕр ӕрхъуыды кӕны сӕрмагондӕй йӕхи ныв. Фенӕн дзы вӕййы цавӕрдӕр цымыдисаг уац. Дзырдӕн зӕгъӕм, хивӕнд хӕрӕджы тыххӕй. Ослика дедушка ведет в гору. Ослик не хочет идти, я его прекрасно понимаю. Тяжело идти зимой в гору. На ослике мешочек с подарками. Ослик упрямится. Часть подарков он уже потерял, но дедушка не теряет надежды дойти в аул и подарить своим внукам подарки. Нывтӕ скӕны, тагъд чи хус кӕны, ахӕм ахорӕнтӕй. Ацы куыст у лӕмбынӕг ӕмӕ бӕрнон, алы рӕдыд дӕр ыл бӕрӕг дары. Хъазӕнтӕ сты куыд пластикӕй, афтӕ авгӕй дӕр. Сӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ йӕ бахъӕуы цалдӕр боны. Конечно, помогает природа, наши горы. Я люблю рисовать горы, и на шариках у меня тоже есть горные пейзажи. Наши традиции. Я работаю еще в технике декупаж и очень люблю переводить на шары сюжеты из нартских сказаний. Все это мне помогает, питает фантазию. Ӕрттиваг ӕмӕ хуымӕтӕг алыхуызон формӕты ӕмӕ хуызты. Уыдоны фӕрцы базонӕн ис Дзӕуджыхъӕуы 19-ӕм ӕнусы истори. Уырыссаг театр, аргъуантӕ, горӕты сӕйраг уынгтӕ, хӕххон хъӕутӕ. Алцыдӕр армы тъӕпӕныл ӕрӕвӕрӕгау. Ацы хъазӕнтӕ дӕр конд сты техникӕ декулажӕй пайдагӕнгӕйӕ. Йӕ мад ын ӕй бацамыдта. Рассматривая фотографии старого Владикавказа, возник такой замысел – создать целую коллекцию, посвященную фотографиям старого города. Не всем понятна эта идея, но знатокам и жителям нашего города она близка и интересна. А гости, конечно, больше покупают игрушки в традиционной такой. Ацы хъазӕнтӕ ис ӕмбырд кӕнӕн, уӕдӕ дзы лӕвары хуызы искӕй зӕрдӕ балхӕнӕн дӕр ис. Уӕвгӕ йын стыр аргъ скӕндзысты. Чи зоны, ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр цавӕрдӕр уӕлмонц ӕнкъарӕнты амӕттаг бауой. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.